Hay que tener cuidado. Por eso es importante que cuando ya estamos bruxando, uno tiene que ir, al odontólogo, ¿cierto? Para que le fabriquen un plano a medida. en eso estoy yo. Y lo otro, insistir en que el cuidado quiropráctico debe ser permanente, porque si mantenemos una columna sana, el resto Va a estar todo bien. empieza a funcionar bien. O'Neill, perdón, y de la gente esa que rasca los dientes, o sea, que está dormida. Sí, que está como... Eso es bruxar, Correcto, eso es gástalo bruxar. bien. Es lo que hemos estado hablando todo el rato. No, pero digo que hay gente que muerde y hay otra gente que rasca. Claro, eso es mismo. bruxar, son distintas formas que hay de bruxar. Oye, ¿Qué la querías verdad, pensar? yo creo que hoy día hemos aprendido una enormidad sobre este bruxismo que nos catetea tanto, quiropráctico, ejercicios prácticos y, por supuesto, el tremendo y caluroso aplauso para O'Neill, ¡Hey! nuestro quiropráctico regalón. Gracias por ayudarnos a tener mejor calidad de vida. Nos vamos con un consejo con Ivette Marilú. ¿O no? ¿Con quién? Carol. Carol. Así